con estos dos tornillos de aquí arriba, ¿vale? Y pues no olvides apretar este, también es 14, el que va a la cremallera de dirección. Ya una vez puesto, pues listo, empieza a conectar el switch, las direccionales, el tema del inmovilizador y por último pues su tuerca. Esta tuerca de aquí, esta la remueves, la aprietas, remueves con un dado, es un dado 22.